Assalawma áleykum, húrmetli brifing tıńlawshıları. Ózbekstan Respublikası Ministrler Kabinetiniń 2024-jıl 20-dekabrdegi mektepke shekemgi hám mektep bilimlendiriw xızmetkerleriniń úzliksiz kásiplik rawajlandırıw sistemasın jetilistiriw haqqındaǵı 867-sanlı qararı tiykarında 2025-jıl yanvar ayınan baslap 100 saatlıq oqıw baǵdarlaması tiykarında kategoriyalarǵa bólip oqıtıw engizildi. Sol tiykarında Pedagogikalıq sheberlik orayımızda 2025-jıl ushın qánigeligin arttırıw kurslarınıń rejesi 36 baǵdar boyınsha 9369 tıńlawshı etip belgilengen. 2025-jılı 11 ay dawamında 100 saatlıq oqıw rejesi tiykarında jámi 320 topar shólkemlestirilip, belgilengen reje boyınsha 8432 tıńlawshı ornına 8496 tıńlawshı qabıl etilip, 100,8%-ke orınlandı. Sonnan joqarı hám birinshi kategoriyalılar 1865, qánige hám ekinshi kategoriyalılar 6631-di quraydı. Ayırım sebeplerge hám densawlıǵına baylanıslı sabaqlarǵa qatnaspaǵan 424 tıńlawshı tıńlawshılar qatarınan shıǵarıldı. 8072 tıńlawshılar óz qánigeligi boyınsha qánigeligin arttırıw haqqındaǵı sertifikatların aldı. Qayta tayarlaw kursları haqqında aytatın bolsam, Ózbekstan Respublikası Xalıq bilimlendiriw ministriniń 2022-jıl 17-oktyabrdegi 321-sanlı buyrıǵına tiykar, Pedagogikalıq sheberlik orayında 2024-jılı 3-iyun sánesinen baslap ózbek tili basqa tilli toparlarda oqıtıwshısı 50 tıńlawshı, qaraqalpaq tili hám ádebiyat pánin oqıtıw huqıqın beriw kásiplik qayta tayarlaw kursında 25 tıńlawshı, baslawısh klasslarda oqıtıw huqıqın beriwshi 25 tıńlawshı hám 18-iyul sánesinen baslap ózbek tili basqa tilli toparlarda oqıtıwshısı 25 tıńlawshı 972 saatlıq qayta tayarlaw kursları shólkemlestirilgen bolıp, kurslarǵa jámi 125 tıńlawshı qamtıp alınǵan. Sonnan 122 tıńlawshı tabıslı tamamlap, ózleriniń qayta tayarlaw diplomların aldı. Házirgi kúnde Pedagogikalıq sheberlik orayında tiykarǵı shtatta 46 professor-oqıtıwshı, orındaslıq tiykarında toǵız, saatbay tiykarında 11 professor-oqıtıwshı jumıs alıp barmaqta. Tiykarǵı shtatlardan bir ilim doktorı, 16 ilim kandidatı hám docentler esaplanıp, professor-oqıtıwshılardıń ilimiy potencialı 36,3%-ti quraydı. 2025-jılı altı monografiya Scopus, Web Science dizimine kirgizilgen jurnallarda, jámi bir Joqarı attestaciya komissiyası dizimine kirgizilgen ilimiy jurnallarda 59 maqala basıp shıǵarılǵan. Pedagogikalıq sheberlik orayınıń altı professor-oqıtıwshısı sırt elde qánigeligin arttırdı. Bunnan basqa da Birlesken Arab Ámirlikleri tájiriybesi onlayn tájiriybe arttırıw kursında oqıp, sertifikatların aldı. Búgingi kúnde Pedagogikalıq sheberlik orayı professor-oqıtıwshıları tárepinen sabaqlıq oqıw qollanba hám metodikalıq qollanbalar tiyisli tártipte basıp shıǵarılıp kelinbekte. Búgingi kúnde Pedagogikalıq sheberlik orayı professor-oqıtıwshıları tárepinen sabaqlıq oqıw qollanba hám metodikalıq qollanbalar tiyisli tártipte basıp shıǵarılıp barılmaqta. Atap aytqanda, 2025-jılda úsh sabaqlıq, segiz oqıw qollanba, 38 metodikalıq qollanba hám 35 metodikalıq kórsetpeler, 166 lekciya tekstleri, 27 elektron oqıw qollanbaları basıp shıǵarıldı. Kelesi oqıw jılında, 2026-oqıw jılına jámi 9050 mektep hám mektep bilimlendiriw shólkemleriniń basshı hám pedagog xızmetkerleriniń qánigeligin arttırıwı rejelestirilgen bolıp, sonnan joqarı hám birinshi kategoriyalılar 1800, ekinshi hám qánige kategoriyalı pedagoglar 7250-di quraydı. Dıqqatlarıńız ushın raxmet.